Kan mino hna cungah kan i lawm. Hlaremhtu nan tam chin lengmang le kan tha nuam ngai. Bawipa nih thluachuah nan pe ko hna seh. Ah, Siasang, Monica pa hi cu kanmah member ah kan ruah cang i khika lei ah khin caan zeimawzat a va um ta i a ra ṭhan mi ah khin kan ruah kan i lawm tuk ti kha a hmasa bik ah chim kan duh i zeihmanh ka kan chim ti la lo natein lunglawmhnak chim ta lo kha cu kan siarem lo caah khan hika hmunhma te ah na kan philh lo i kan sin te ah Pathian dawtnak thawngṭha ruah ding in na rat ṭhan caah kan i lawm tuk i Monica le a nu le chungkhur khal an dihlak te cung zongah Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh law a rian thiang nan ṭuannak ah Bawipa nih a let tampi in thlaw in chuah zungzal ko hna seh ti kha chim kan duh i kan dihlak te kan i lawm tuk hringhran tinak ah thang taktak in kan zapei kan beng hna lai. Amen. Kan lawm tuk. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika ah kan pastor nu nih a chim cang bantukin a luancia kum nga kum 2018 ah Monica nu he kan rak ra i zarkhat chung Pathian thawngṭha kan rak chim i Monica nu kha a van tlung i kei kha kan mino pawl he bus in minung pahra thlacamnak tlang ah kan va kal i ka van kir lei zongah khan caan ka van hmang ṭhan i sau ngaingai nan Khrihfabu ah hin caan ka rak hmang tinak si. E keimah nih khan kan nau le tete kha cu kum nga a si cang tikah khan atu i Deborah hna kha ka rat lio ah khan cun ngakchia te si le kum nga ahcun sau tuk an van ṭhang manh cang cu mu ka van i chingchiah tuk ti hna lo kan pa le kan nu le pawl kha cu tampi ka van in chiah ka van in chingchiah hna. Atu ah kan pastor nu nih a chim cang bantukin keimah zong kan kalnak tete Khrihfabu hi keimah Khrihfabu bantuk ah ka ruah ve i atu zong hi ka Khrihfabu bantuk bak ah ka ruah. Nan sinah ka Khrihfabu ah thawngṭha chim tiin kai ruah i atutan ah nanmah sawmmi si loin kanmah ministry he pehtlai in a rak rami ka si ko nain zeisi zongah tiah hika ah kan pastor te hna le rianṭuantu hna nih caan ningani in hi a sunglawi tukmi zarhpazing hna nan van ka hoihmi hi kai lawm tuk. E atu ahcun nan theih bantukin kei hna khual a tlawng lengmangmi cun Khrihfabu ah pastor ka si ve tikah hin caan serpiak hi a har ngai. A phunphun ruangah mu cu tluk i caan serpiak a har tuk lio ah ningani he cun zarhpazing he caan nan van ka serpiak mi hi cu na kan dawt taktak ti kha ka hmuh tikah khan tampi kai lawm. Hika ah pastor te le caan a ka siampiaktu Khrihfa upa member nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. E a luan kum nga chung ka cuanh ṭhan tikah hin nan chungril nan cu ka thei dih lo nain tampi Kawl holh cun nan ṭuṭat nan ṭhangcho Lai holh in i a pakhatnak ah nan ṭhanchomi cu ka rat lio ah khan pastor pakhat nan si i atu cu pazeizat thla nan si cang? Pathum. Ka rak ra ṭhan tikah cun pali si daw nan si. Cucu ṭhancho pakhat si cu. Pastor pakhat in pathum. Cun member zong nan ṭhangcho. Nan cawlcanghnak tete hi ka van zoh tawn i nan music, nan worship, cun nan lak thlami tete hi nan normal lo. Kawl holh cun masu bu nan si. Hallelujah. Masu bu ti cu nan men lo tinak si cu. Nan men lo. Atu ah nan PowerPoint tuah ning system te hna hi zapi nih cu an hmang thiam lo cu. Atu kha ka va kal le zeitindah ka fale nan tuah ka ti hna le cuticun cuticun an ti le keimah hmanh computer ka thiam ngai nain ka fiang lo mu. Nan ṭuṭat taktak. Cun member zong hi zeimawzat cun nan karh la ti hi zumhnak ka ngei. Cun atu i project nan van kal ṭhanmi thawng zong nan van thanmi cu biakinn ca hi si. US ah hin biakinn an neih deuh ngawt cang i nannih hi a phunphun ruangah Khrihfabu nan siamnak hi kum zeimawzat te a si ve cang i biakinn ṭha deuh Bawipa nih pek an duh hna salai cu hika ah hi ṭhabawipa a van ka zul i vai ah anmah an Khrihfabu zong hi Saroland te zahan ti ne te an si nain Khrih biakinn an cawk cang. Atu nai te kha kan va zoh i khuaruahhar taktak si. A leng khin cun zei huaha si lo nain a chungril cun a mak tuk. Atu lio chanthar saṭal si i chim duhmi cu zahan ti ni te si nain anmah zong an cawk. Nanmah kum tam nawn si ko cang nain Bawipa nih a ṭha taktakmi special biakinn pek an duh hna caah zeimawzat a van roh hi sala ti kha ka zumh. Cu ca zong ah cun thla kan in campiak ve hna lai. Cun nanmah hrimhrim zong atu lio cu zei caan dah si ti si cun biakinn van rinh lio van rian lio caan a si caah hin tlawmpalte thazaang peknak zong ka van tuah te hna lai i a si kho chung bak in biakinn saknak zong ah khan i tel cio kan hau lai. Keimah zong thla ka van cam lai i ka lung thawh cun kai tel te la. A thawh lo ahcun tel lo si te lai. Nai ah atu tan ah hin vei ah ka van ra pah Kentucky ah Asbury Revival ah khan zan thum riak ding ka van ra i an khar cang caah khan sakap te Khrihfabu ah zan hnih thawng ṭha chim an ka fial i an pastor pa Sa Henry, Henry nih a timi cu atu khi biakinn an sa cuahmah i hi kan biakinn saknak ah hin Korea nu nih ting hnih le sawm nga a kan hlut ti cu Korea nu amah zong ai pum lomi Laiholh zong a thei lomi nih dahawh cu mi biakinn hei ti ko sih mi biakinn saknak ah cun ting hnih le sawm nga a hlut hna cu nang na biakinn nai pumhnak thlarau thazaang na laknak ah cun mi nih Korean nu nih ting hnih le sawm nga a hlut ahcun nang cu zeidah dah na hlut lai ting nga hika ah kan chairman David pa te hna Pathian nih thluachuahnak a pek hna business a neimi nan si suhsi dawr a tuahmi tampi nan um thlakhat lah khah tal nan hlut lo ahcun a sa kho lai lo hi Biakinn sak timi cu thluachuah a um tuk. David nih biakinn sak a duh tuk ko nain dawhawh Bawipa nih a sianh lo le a fapa Solomon a sakter cu. David a ngaihchia tuk. Cucaah biakinn a sa khotu dirhmun hna nan um lio i kut zong sam duh lo, thlakhat lahkhah zong pek sian lo cu nan sung tuk. Cucaah biakinn nan van sa cang lai i a tlawm bik thlakhat lahkhah. Cun thluachuah hmuh na duh chinchin ahcun thla thum bak thlaruk lahkhah hmanh khi van hlu kho lo cu a mak tuk lai mu. Ngaingai cu kan pekmi hi kanmah ca lawng te dawh si ko cu. Biakinn ca kan pek kan tim i kanmah thluachuah lawng te si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zong biakinn nan van sa ṭhan lai. Voi dang ka rak rat tik cu crusade hna kan rak ra sual si cun nan biakinn thar bak ah ha kan i thui la kan lam la. Hallelujah. Hi hna cu hi tlawmpal van permen ah hi lu sok ding sala hi nakin Mizo holh in a ropui tukmi ah kan i pum hna lai ti kha van chim ta zong ka duh. Cun lunglawmhnak cu cu vial cun siselaw kan caan hi nazi minute 50 nazi pahnih ah dih hauh lai caah khan atu ten ka van ratmi hi zeidang crusade le camping ah si loin atu hi Monica nu kha Indiana ah Sa Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun te Khrihfabu ah khin pastor ah an van lak i an van kan sawm tikah khan thla kan cam lengmang tikah kan nunnak i a ummi cu kan nih hi kan nupa tein Pathian rianṭuan kan si tikah hin Kawlvai cu chim loin kanmah Laimi hmanh ah Falam le Tidim hmanh sim hmanh ah kan chim kho lo. Kanmah Thantlang Hakholh te lawng i sin i thawngṭha a chimmi a aumi kan si tikah hin Denmark ram khi cu minung 1200 te khi an si le cu zong ah cun kanmah Hakha Thantlang holh hi cu an va tlawm deuh. Khrihfabu pali nga pakua hra te khi an si le voikhat hei kal ahcun kum khat hmanh ah hin a va dih ding kha si. Cucaah kan ruah lamang tikah Bawipa nih kanmah Lai hawi sinah rian kau deuh ṭuan a kan fial si ko la tiah thla kan cam i amen kan van ti hna i asinain ruah lo pin vairat ruangah kan van ra kho lo i kum zeimaw a zoh a rauh hnuah Monica nu kha a van ra i atu khi Indian ah khin nukum November khan a sa cang i kum khat a tling ve cang. Thla thum a rak ra, a rak kir kan sinah atu kha green card an sok i kan hmu kho rih lo, a rak har ngai. I atu hi Denmark ah a um lio te a si i hika gospel ministry nih zeisi zongah rak ra ta law caan karlak te ah rianṭuan hoi tete kan sawm hna la ti khan ka van ratmi kha si. I thawngṭha ka luh hlan ah tlawmpal te kan rianṭuannak kong te van chim ta ka duhmi cu zeiruang ah ti a si cun nan Khrihfabu zong nih kut na kan samhpiakmi a si tikah khan van chim lo kha a si thiam lo, lunglawmhnak zong van chim ka duh. I ka dangdang hi Khrihfabu hi bawmh kan hal tuk hna lo, sihmanhsehlaw nannih cu keimah he zong ai pehtlai cangmi kan si. Cun gospel ministry kan chial men hrimhrim kha hika Khrihfabu a si tikah khan bawmh zong kan van i hal hna i nikum zongah nan rak kan bawmh cang caah khan lunglawmhnak zong van chim i tlawmpal te theihternak chinchin zong kha van chim ka duh. Pakhatnak ah. Ralzaam bawmhnak kan tuahmi cungah nikum i nan kut nan sammi cungah tampi kan i lawm ti kha van chim ka duh. I Gospel Ministry International hi zeimawzat nih cun nan theih lai i a thei lomi zong pakhat hnih tete nan um kho men. Kum 2012 ah Monica nu he Denmark Laimi kha kan rak sawm hna i thlacamnak te kha kan rak tuah. Asinain kei kha pastor ka ṭuan, Monica nu a ṭuan ve. Pathian nih a kan zaangfah i hmunkip ah khual kan tlawn tikah khan ministry rian kha kan ṭuan kho ti lo. Ministry rian te cu Pathian rian ciocio khi a va si ko nain a dang tein caan kan pe kho lo. Thawngṭha kan chimmi tete u tu kha video te hna he kan hei chiah i kum 2000 le kum 20 vairat a van si khan pulpit vialte an khar dih. Minung panga cung ton khawh si ti lo ti a van si tikah khan Monica nu he thla kan cam i a atu hi ministry in thawngṭha kan chim ah a ṭha ko la kan ti i lak thlahnak le thilri tete kha kan cawk i kan nupa te khan thawngṭha kan chim. Kha kan nupa te thawngṭha kan chimmi kha Bawipa nih thluachuahnak a pek tuk i vawleicung ramkip Laimi vialte nih khan an rak ngeih, an rak tlanh i makha khan thla kan van cam ṭhan i ziah kanmah lawng thawngṭha chim cu a si khawh ṭung lo. Atu ah Laitlang ah siseh, hmun dangdang ah Pathian thawngṭha chim i a vakmi evangelist te hna pulpit an nei kho ti lo, pulpit kan serpiak hna la tiah kan ti i Hakha ah hlasak thiam Cung Lian Thawng le Biak Hlei Par kha bawmh kan hal hna i anmah nih khan a kan bawmhmi ha video an zaih, singer speaker pawl ma kha an kan kuat i kei nih khan video edit ka tu i cuticun live khan zarhchiar te kan thlah. Cuticun kan van kal i ruah lo pi ah Kawl ralkap nih kan ram uknak ana a van ting tikah khan ram kanmah a bik in kanmah Thlantlang Hakha hawi a bik in Thlantlang hna lebang cu kha meikhang dih a van si tikah khan hmun kip ah an kal i bawmh a herh tukmi dirhmun an van um tikah hika ah kan hawile pawl kha hika Pu Mang Sui Ling David pa nan van theih dih, amah he khan kan van i chawn i US ah hawikom kan van sawm hna i cutete cun committee kan van tuah. Cun Sangau lei ah committee kan van tuah ṭhan i hika nan unau tete zong an um lai, Reverend Dr. Duh Sang, Reverend Nelly Lai Uk, Reverend Lian Chawn, cun Sa Siang Mang, Borku, Saitawi he ti bantuk kha committee kan van tuah i Sangau ah khan zung kan hlan i cutete cun fundraising kha kan tuah. Kan hawile pawl nih khan dollar 5,000 te kha an van i thaw i cutete cun hram kan thok i nanmah bu hei ti bantuk, cakhawh cun vaurawng hei ti bantuk kan hawikom tete kha ṭuanṭi hna seh ralzam ah kan ti i dollar 60,000 70 hrawng hrang te kan hmu i cuticun rian kha kan van ṭuan i atu kum hi keimah zong ka ba ngai i khatilei ah crusade ka ti pa, Khrihfabu ka ti pa, atu cu Monica nu hika um cang tikah khan mi pala ah ka cang cang caw, rawl kai chum pa, thil ka ṭaih pa, thil kai suk pa, ka fa le ka zoh pa tik na khan kha charity van ṭuan kha ka ba ngai. Asanain zei si zongah hi rian hi ban thiam ning si lo, bawmh an hau ce zuala lo. Atu lio te i ration tun khat te le chiti cuai khat te hi kan ram harsa hna kut i a va phak mi te zong hi a ṭhahnem tuk. Hi rian hi ban sian ning a si lo tiah kan van ruat ṭhan i cuticun atu hi 23 zong kan van i tim. Sangau ah zung kan hlanmi kha kan di a riam deuh lo i atu cu Sangau ah khin kanmah Laitlang le Mizoram van pehtlaihnak a si tikah khin zung nganpi a floor pin kan hlan i US lei in kan pa le ram dangdang kan pa le an si zongah riahzau khawh ding in ihkhun zong pali nga in kan chiah lai kan ti. Atu mat thla hin an lut lai i cuticun kan rian ṭuan ning a si i hika ah Khrihfabu hna zong Bawipa nih nan thinlung ah rian a ṭuan ahcun hi gospel ministry rian ṭuannak zongah hin fangkua hra te si zong ah nanmah le nan khap tawk cio in tel nan duh ahcun van kan telpi ve cio law hika hin keimah sinah ca te kan ministry rian ṭuannak kha fiang deuh in ka ṭialmi te um i cu te zong cu nan thinlung um ahcun van i tel ve cio te u ti kha sawm ka van in duh hna. Kha cu vial cun siselaw ka chim palh sualmi hna um ahcun a ruah zia van ka thiam le Pathian bia u tu ah kan van kal hna lai. Pathian bia ah kan van kal hna lai i Baibal ca kan van rel hna lai. Kheka ah ka fale nih an van ka kah piak cang i Filipi le Zekhariah le Filipi le chanrelnak lawng hi ka van rel lai i a dang hi cu ka van rel lai lo. Chanrelnak, chanrelnak khan ka van rel lai. Chanrelnak pahnihnak. Chanrelnak pahnihnak a A ngan 32 a hme pasarih in pariat. Ṭhawng u law nan ral ṭha ko u. Assyria siangpahrang le an sinah a ummi mibu cu ṭih hna hlah u law nan lung zong dong hlah seh. Zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sin i a um lomi kan sinah a um. Hika zawn te hi van ka zul ta tu zaangfahnak tein. Zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sinah a um lomi kan sinah a um. Van ka zul ko rih u. Anmah sin i a ummi cu tisa hriamnam a si. Sihmanhsehlaw kan sin i a ummi cu Bawipa kan Pathian a si. Amah nih a kan bawmh lai i kan ral hna cu a kan dohpiak lai, tiah a ti. Keimah lawng nih ka rel lai. Cun Judah siangpahrang Hezekiah bia cu mi nih zumhnak in an i lak. Pakhat in Filipi kha ka van rel ṭhan lai. Filipi a ngan pakhat a hme 28 in nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si lainak kha a langhter lai. Van ka zul ta u, teinak petu cu Pathian a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar kan i ruah dingmi cu zumtu ral teinak asilole zumtu ral dohnak, zumtu ral teinak tiah kan i ruah hna lai. E Bible caah thawngṭha ah kan van lut colh hna lai i Israel minung hna, Israel siangpahrang hna an ral dohnak hi kan zoh tikah hin Bawipa an i bochan tik poah ah teinak an hmuh i Bawipa an i bochan lo poah ah hin an sung ti kha kan hmuh. Israel cu nan theih bantukin a hlan ah hin pennak pakhat Israel pakhat ah a ummi an si. Moses nih Izipt ram in a van chuahpi hna i Moses cu ramcar chungah a thi i Joshua nih Kanaan ram ah a van luhpi hna. Kha Joshua a van luhpi hna khawh khan a van um i a voikhatnak bik ah siangpahrang an hal i a voikhatnak bik siangpahrang cu nulepa si loin kan mino pawl hna Israel ah siangpahrang a pakhatnak bik kha a min hodah si kha? Aho ah? Saul. Oh. Bu dang cu an thei lo. Kan kut beng tuah hna si kha. Nanmah a ka pe ṭheuṭheu hi nan si ko. Saul a si. Sihmanhsehlaw Saul nih Pathian nawl a ngaih lo caah Saul cu siangpahrang in a thlak i Pathian nawl a ngaimi David kha siangpahrang ah a van thim. David nangmah cu ti phong lak le ram lakah tu na conghnak in kan phawi kan thim i Israel siangpahrang ah kan chiah ti. Zei ruangah ti cu cun David nih Bawipa nawl a ngaih caah cu phong lak le ram lak i amah tein tu a cong komi cu Bawipa nih a thim i siangpahrang ah a chiah. Kan hnulei kan rat lio ah ka chim lengmang mi kha Laimi zong samnak zong kan mino tete refugee fa nan si zongah Bawipa nawl nan ngaih i Bawipa nan lawmhter ahcun ramlak le phonglak le refugee samnak lakin an cawi hna lai i hi USA i a ngan cemmi president hmanh ah an thim khawh hna lai tiah ka rak timi kha si cu. Ziah David zong pei a thim ko cu. David Pathian cu nangmah le keimah kan Pathian pei si cu. Asanain Bawipa nawl nan ngaih lo i hi atu nan ngakchia tete hin zu he sa he drug he siang kai duh lo nan um ahcun zei president nemam cu chim hlah lamka khin kutdok in nan um lai le motor paoh khi cate khan nan ne ti la le nan kham la le an in lentak hna la le nan hei pamh hna la le cu hrawng hrang ah cun nan bu ah nan nunnak vialte a kal ko lai. Cucaah cun ka fale hna bia kan chimh lengmang mi hna cu zeidah a si? Bawipa nawl nan ngaih ahcun Bawipa nih an cawisan hna lai i a sang bikmi dirhmun ah an chiah hna lai ti kha si. Hallelujah! Cuticun David khawim a fapa Solomon nih a van chan i a fapa Solomon chan ah khan cun phun dangpi kha si cang. David nih Israel a uk lio cun zeihmanh Israel ram ah buainak a um lo. Sihmanhsehlaw Solomon nih Israel kha a van uk tikah khan Pathian bia cu tihin a si. Kha Solomon a ti. Na pa David nih ka nawl a ngaih caah nangmah na chan ahcun hi Israel hi zeitin hmanh ka hrawk lai lo, ka ṭhen lai lo. Asinain a ti, nangmah nih ka nawl na ngai lo i chimh na ngaih lo caah na pa David ruangah nangmah chan ahcun ka hrawk lai lo nain nangmah ruangah na fale chan ahcun Israel hi pahnih ah ka cheu cang lai a ti. Ka van chimh ṭhan lai mu nu le pa hna. Solomon na pa David nih ka nawl a ngaih i ka bia vialte hna kha a zulh caah na pa David ka hmaizah ruangah nangmah cu kan dawt i nangmah chan ahcun Israel hi ka hrawk lai lo i sihmanhsehlaw nangmah nih atu hi ka nawl na ngai ti lo. Cucaah ka nawl na ngaih ti lo caah na fale chan ahcun Israel hi pahnih ah ka ṭhen cang lai a ti. Cucu dahawh nu le pa nangmah ruangah dahawh keimah ruangah ka fanu le ka fapa hna nih thluachuah an hmuh khawh i nangmah le keimah ruangah dahawh kan fanu le kan fapa hna nih chiat an tong khawh cu. Cucu nu le pa thluachuah nu le pa chiatserh timi kha si. Genesis a ngan 26 a hme panga ah Isak Abraham na pa Abraham nih ka nawl a ngaih caah nangmah cu thluachuahnak kan pek ti. Cu kum ah cun Isak nih lo a tuah i a let zakhat in a zun e ti. Hallelujah. Atu ah hika ah na phakmi hna hi nu le pa atu i hi thluachuah kan hmuhmi hi kan pi le kan pu kan nu le pa thluachuah dawh si cu. Sihmanhsehlaw hi thluachuah hi na fanu na fapa chan ah a dong khomi si. Zei ruangah dah cun thluachuah timi cu Pathian sinin a rak ra i Pathian nih nu le pa kha kan pek i kha nu le pa sin a va luangmi kha kan fanu le kan fapa hna nih an co. Cu bantukin chiatnak timi zong nu le pa nih kan tuahmi a ṭha lomi vialte kha fanu fapa cungah a va luang ve i nangmah le keimah ruangah kan fanu le kan fapa hna rawh khawh si cu. Zei ruang ah dah Solomon cu chimh a ngaih lo? Pathian nih Israel mi hna cu a timi cu nannih Israel mi hna cu tim keimah caah miphun thiang nan si caah midang miphun nan ṭhi hna lai lo i nan va hna lai lo. Thianghlim tein nan um la. Keimah nih vawleicung miphun vialte chungin ka sunparnak ah kan thimmi hna nan si a ti. Asinain Solomon nih Pathian nawl a ngai ti lo. Ahodah ṭhit? Ramdang siangpahrang fanu lawngte kha a ṭhit hna i kha ka fale hna Solomon nih nupi zeizat dah neih kha? Zeizat? Zeizat? Thongkhat a nei. Nuchun kha 300, nutak kha 700. A dang nupi pakhat hmanh kan buaipi khawh lo lio ah dawh. Thongkhat a neih cu. Keimah hna i Monica nu hmanh hi ka zohkhenh kho lo. Pathum pathum hna fawi lo ah thongkhat bak a neih. Zei ruangah? A rum tuk Pathian nih fimnak rumnak kha a pek i Pathian nawl loin ramdang fanu kha a va ṭhi thluahmah hna. Solomon a tar hnu ah kha ramdang a nupi nih khan a thinlung a ruahnak vialte kha an hrawh i Baal ṭheng kha Baal biakṭheng kha an serter i Baal kha an biakter i cuticun Bawipa nawl ngai ti loin Solomon cu a si. Cucaah cun Solomon na pa David nih cun ka nawl a rak ngaih ko nain nangmah nih na ngaih ti lo caah na fale chan ahcun Israel ka ṭhen cang lai ti. Solomon a van thi i Solomon fale chan ahcun Israel kha pahnih ah ai ṭhen. Pakhat kha Judah pennak ti si i pakhat kha Israel pennak tiin ram hnih ah pennak pahnih ai ṭhen. I Israel kha siangpahrang dang nih an uk i Judah kha siangpahrang nih an uk ve. Cuticun chankhat hnu chankhat a van kal i atu i kan i ruahmi hi Judah pennak kha siangpahrang Hezekiah nih a uk lio chan a si i Israel pennak kha siangpahrang Hosea nih a uk lio chan si. Cu siangpahrang Hosea chan le siangpahrang Hezekiah chan ahcun Assyria siangpahrang kha a rak ra ciammam i Israel pennak cu a doh hna. Israel pennak kha a van doh hna i cu Israel mi hna cu an sung i Hezekiah Assyria siangpahrang nih sal ah a tlaih hna i siangpahrang zong sal ah a hruai. Zei ruangah tiah cun siang Siangpahrang pahnihnak a ngan 18 a hme 12 ah Siangpahrang pahnihnak a ngan 18 a hme 12 a timi cu Israel mi hna nih siangpahrang le Israel mi hna nih Pathian nawl an ngaih lo caah khan kha Assyria siangpahrang kut chung khan Bawipa nih a khamh ti hna lo i Bawipa nih a kilveng ti hna lo i cu Israel mi hna cu Assyria siangpahrang kut ah an tannak a si ee ti. Zei ruangah Israel siangpahrang le Israel mi hna nih Bawipa kha an i bochan ti lo. Bawipa sinah bawmh an hal ti lo. Thla an cam lo tikah khan Bawipa nih atu nanmah holh cun a ṭhekher ti hna lo. Cucaah Israel siangpahrang Hosi le Israel mi vialte cu Assyria siangpahrang le an ralkap hna nih an tuk hna i an lak hna i an kalpi hna i sal ah an zuat hna ee ti. Israel mi cu an sung cang. Cu lio ahcun Judah pennak cu Hezekiah siangpahrang nih a hruai lio hna a si. Hezekiah siangpahrang cu Israel siangpahrang Hosi bantuk si lo. Pathian ai bochan tukmi, Pathian sinah thla a cam pengmi si i zei bantuk dirhmun a um zongah a harsatnak le a piahtana kha Bawipa sinah a pe zungzalmi si. Cu Assyria siangpahrang nih Israel mi cu a tei cang i Judah pennak chungah khan a rak lut ve. Kha tikah khan zeidah a tuah ti cun cu siangpahrang Hezekiah le Judah mi hna cu a van lemsoi hna. Zeitindah a lemsoi hna ti cu cun siangpahrang Hezekiah le Judah mi vialte hna atu Israel cu ka tuk cang i siangpahrang zong a mi vialte zong ka tlaih dih cang hna, keimah ka kut ah an um cang. Nanmah zong hi keimah sinah rak i ap u law rak i pe ve u law keimah u tu nih zei vai ah rangtum cit ding zong thong hnih kan pek hna lai i cuticun keimah kut tangah nan um la ti kha a lemsoi hna. Asanain siangpahrang Hezekiah cu Pathian ai bochanmi a si tikah khan a duh lo. Ah kannih cu midang kut ah kan i ap lai lo tiah a ti. Cu tikah Assyria siangpahrang cu a thin har tuk i zeidah tuah ti cu a hrocer cang hna. Kha cuti i nan i ap duh lo si ahcun keimah kut chungin aho nih dah Egypt siangpahrang nih maw zei bantuk minung dah an khamh hna lai tiin nan ruah? Nan i ap duh lo cun kan tuk hna lai tiah tuk dingin a ralkap vialte kha a van pumh sawk hna. Cu lio ahcun atu i ka van chim duh cemmi siangpahrang Hezekiah nih thil a tuahmi phun li a um. Atu ah kan ram ah Kawl ralkap nih aana a van lak i a van kan uk lio ah hin Chin miphun hna nih thil kan tuah dingmi phun li a um ve. Taksa ram ah cu bantukin thlarau ram zong ah hi Satan ral dohnak he Kawl nih Waingin ṭeipuai an timi kan i doh lio cuahmah hin zumtu hna nih kan tuah dingmi a um ve. Atu zan lei ah hin taksa ram he kan chimh hna lai i thlarau ram he pahnih in ka van kalter lai. Kha cu lio ah cun Hezekiah siangpahrang hi kum 25 a si. Zeidah a tuah ti cun Hezekiah siangpahrang cu zeitik poah ah Bawipa ai bochanmi a si tikah kha Assyria siangpahrang nih tuk dingin a van zuan hnawh i a van rat hnawh tikah khan a pakhatnak bik ah a tuahmi cu aho zong khi a vai sawm hna lo. Egypt siangpahrang zong a vai sawm hna lo. Khoika hmanh ah bawmhnak a hal lo. Zeidah a tuah ti cun siangpahrang pahnihnak a ngan 19 a hme pakhat ah a tuahmi te ka hin ka van rel lai. Siangpahrang pahnihnak Kha siangpahrang pahnihnak a ngan 19 a hme pahnih ah siangpahrang Hezekiah nih a theih tikah ti zeidah a theih ti sisin Assyria siangpahrang nih doh dingin a van rat hnawh kha a theih tikah ti buri a ai i Bawipa inn chungah a lut. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Siangpahrang Hezekiah nih a theih tikah buri a ai i Bawipa inn chungah a lut e ti. Zeidah a si? Pathian sinah bawmh hal in thla a cam tinak si. Cucaah u le nau hna, Khrihfabu hna, zei bantuk harsatnak piahtana chung i kan um lo zongah atu ah chungkhur khar piahtana um lai, miphun piahtana um lai, Khrihfabu piahtana um lai. Zei ruangah ti si cun vawlei a si caah Jesuh Khrih nih a timi cu vawlei nih harnak an pek hna lai a ti. Cucaah vawlei nih a phunphun harnak an kan pek lai. Atu zong zei harnak ah dah Kawlram miphun, Chin miphun kan luh ti si cun Min Aung Hlaing le a party nih a kan doh ruangah ralkap uknak nih ralkap nih uknak a lak ruangah atu hi kan ram pumpi in Lai miphun in Kawlmi vialte harnak chungah kan lut. Hi lio te hin a pakhatnak bik kan tuah dingmi cu Bawipa Pathian biakinn ah luh i Bawipa Pathian sinah thlacam hi kan rian a si. Hallelujah. Chungkhur khar zongah nu le va piahtana nan nei te lai. Nan fanu le nan fapa piahtana a um te lai. Nanmah nih phisin khawh lomi piahtana um te lai. Hika ram le bang ahcun kan fanu le kan fapa piahtana hi chim cawk a si te lai lo. Atu zongah a tong cuahmah mi nan um lai i thaizing kitu kumvui zongah a tong lai dingmi tampi nan um te lai. Nu le va i siknak zong um lai. Phisin khawh lo dingmi zong a um lai. Cu tikah cun Hezekiah siangpahrang bantukin Bawipa sinah khan kun ko. Aho zong khi chawn hmasa hlah, Bawipa sinah khin kun hmasa. Hallelujah. David zong kha zeidah si kha Amalek mi hna nih an buk an van rat hnawh i an duah dih i an nupi le fale vialte an lak tik hna. David le a ralkap hna cu an rak lawi i an buk vialte an duah dih cang. An nupi le fale an kalpi dih cang tik hna khan David a ralkap hna nih David kha lung in cheh an timh. Kha tikah khan David nih zeidah a tuah kha a va kal i Bawipa sinah a vai hrim. Hallelujah kan kut beng tuah hna usih. Bawipa sinah a vai hrim i Pathian sinah thla cam. Bawipa hi Amalek mi hna hi ka dawi hna lai maw a ti. Bawipa nih dawi ko hna nangmah na kut ah kan pek lai a ti tikah a va dawi hna i Pathian nih a umpi i a kut ah a pek ṭhan hna i an nupi le vialte le an saṭhil vialte kha David le a ralkap hna nih an lak ṭhan ti kha kan hmu. Cu lawng si lo, Siangpahrang Jehoshaphat zong Ammon mi hna le Moab mi hna le Sartlang mi hna nih an van kulh tikah zeidah a tuah? Zeihmanh a tuah lo. Jehoshaphat nih rawl ulhnak a thanh i kha Judah mi hna nih Pathian sinah rawl an ul i thla an cam tikah Bawipa nih cu an thlacamnak cu a leh i cu Moab mi, Ammon mi le Sartlang mi hna cu anmah le anmah a tukter hna i a thahter dih hna i Jehoshaphat le Judah mi hna cu cuka ral hmun an va phak tikah cun an hriamnam vialte kha nithum chung an lak e ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah zei bantuk harnak piahtana kan ton tik paoh ah kannih cu zeidah a si? Buaibainak harnak kan ton bak in anih maw annih maw ha phone kha kan lak cu e kha kan ti kha ruangah cu ruangah ti kan vui kan zai zeihmanh piahtana ai phisin kho lo. Cucaah cun zem a ngan a ngan panga ah a kan timi cu harnak nan ton tikah ngaihchiatnak lungretheih nan ton tikah Bawipa Pathian sinah thla cam u ti. Hallelujah. Ule nau hna zu et ah hin harnak nih an kaltak lai lo. Na hmaika ah harnak a phunphun kan tonmi harnak kha ai khat cio lai lo. Kei ka tonmi harnak ai dang lai. Nannih chungkhur khar Khrihfabu miphun kan tonmi harnak ai dang lai. Zei bantuk harnak a si zong ah kan ton bak hin Bawipa hmai ah kun colh ding kha kan rian a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha a pakhatnak bik ah a tuahmi cu zeidah a si? Pathian sinah a kun i thla a cam ee ti. Kha Pathian sinah a kun i thla a cam lawng a si rih lo. Ahodah zeidah a tuah ṭhan ti si cun Profet Isaiah kha bia a hei cah. Kha Profet Isaiah atu hi keimah le Judah mi vialte tuk ding in doh ding in lak ding in Assyria siangpahrang le a ralkap hna nih a kan fuh cang hi. Bawipa Pathian sinah khan thla rak cam tuah tiah thlacam a ca. Hallelujah! Nangmah thlacam lawng a za maw? A za ko. Sihmanhsehlaw thlacam cah te hna hi a sunglawi tuk. Kha tahchunhnak ah nan Khrihfabu ah anih te chungkhur khar nih Nan fanu le nan fapa hna maw piatana pakhat khat an tong, an i vua maw, asilole accident hna an tong maw, ralkap palik hna nih an tlaih hna maw, darak hna maw an tuah, kan nih Laimi cu a thu in pei kan thuh cu. Na piatana kha na thuh peng la pastor zong chim duh hlah, aho zong chim duh hlah, ṭhenkhat kan nu le pawl cu nan va le hmanh dawh nan chim duh hna lo cu. Na fanu kha pheh piak ko, na fapa kha pheh piak ko. A puah tikah cun a mak tuk cang mu. A can ka bakin na vapa chim, na nupi nu chim, na pastor chim, kan i bawm cio lai, thla kan cam cio lai. Kannih cu kan i kan i thuh piak, kan i thuh piak i a donghnak ahcun piatana ai phisin kho ti lo. Mirang cu a si lo. An piatana khi pun pun lin lin te an chim. Kha ka ti tikah khan pulpit ah dir riangmang i ka fanu nau a pawi hi nan ti la ka ti nak si lo. A chimnak te um ve ko cu. Pulpit ah dir riangmang ka fapa cu ti cun ti khan nan chim la ka ti nak kha si lo. Na vapa na chim lai, na nupi nu na chim lai, na pastor na chim lai. Thla nin campiak lai. Zapi nih phisin dingmi a um, pastor nih phisin dingmi um, vale nih phisin dingmi um cu. Amah tu cu tlangrian inn hna nan cawk tlangrian ṭuan hna cun kan dihlak in kan phisin ko lai cu. Kha pakhat khat kan ton tikah phis kan pastor te thlacam caan hna kha rak bi tuk. Hezekiah nih buri ai ui Pathian hmai ah a kun i thla a cam pinah khan dahawh profet Isaiah kha bia a hei cah cu. Kha profet Isaiah atu hi Assyria siangpahrang le a ralkap hna nih Judah mi vialte a kan thah dih cang lai hi. Bawipa Pathian sinah thla rak cam tuah te. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Isaiah nih Pathian sinah thla a cam. A thlacamnak kha ca ai ṭial lo. Thla a cam i Bawipa aw a ra. Hezekiah sinah si loin profet Isaiah sinah Pathian bia a ra. Kha Siangpahrang Hezekiah le Judah mi hna, ṭih hlah u. Zeicaah tiah cun Bawipa nih nan thlacamnak, nan aihramnak kha a theih cang i hi Assyria siangpahrang hi a chungah ṭihnak phannak Bawipa nih a pek lai i an ram ah a kir ṭhan lai i a fale utu hna nih an rak thah lai tiah Pathian bia a ra. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah zei thla si? Kha pakhatnak ah thla a cam i thlacam a hei cah. A pahnihnak a tuahmi cu zeidah a si ti cu cun hriamnam a timhtuah hna ee ti hriamnam. Zei hriamnam dah a timhtuah ti cu cun kha thlacam lawng kha ai rinh lo. Hriamnam ṭha ṭha kha kha Assyria siangpahrang le ralkap hna doh ding khan hriamnam ṭha ṭha kha ai ser hna ee ti. Atu ah kan miphun ah ha chat CNF hna le CBC zuet tiang nih raldohnak ah hriamnam an i tuahmi hi a hmaanmi si cu. Thla lawng ka cam lai i tihin kum la ti kha a si ve lo cu. Nangmah nih thla zong na cam lai i minung lei in hriamnam zong kan i zalh ve lai cu. Atu ah ha kan pa le an vak i hi ka kan patar si cangmi Reverend Ngun Awi hna hmun kip ka kip in a vak khi Reverend Dr. He Kio te hna hachat kum 80 le kum 7 kum riat an si cang nain nazi pahnih pathum hna an ṭhu peng khi hi lio ah hin maw kan miphun le kan ram ral kan doh lio cuahmah ah dai tein vaibar lo te bantuk hna i um sual ter i umter sual lai ci na mit hmanh na au ngam te la lo kha na ningzah na celh te la lo ral kan to tikah na min zong khoika hmanh ai tial ve lo ahcun mi hmai na khap te la lo. Cucaah cun atu miphun nih ral kan doh lio ah hachat vau ruang in maw asilole CBC zuet in maw Khrihfabu in maw ha kan ram le kan miphun ca fundraising an tuah lio ah hin nangmah le na si kho tek tein tho ve. Ka chim sual ahcun kan chairman pa zong nih van ka ngaithiam sala David pa Pu Mang Sui Leng phone a van ka chawnh. Kha ku um ka pa CBC zuat nih 10 million project ah dollar thong 20 an ka tuk i zeitindah a si hnga ti. Eh David pa Bawipa nih thluachuahnak an pek le a tho kho ding dirhmun na dir ahcun tho ca do hmanh cawi ding a si nain nang cu Bawipa nih thluachuah an pek le do cawi a hau hraw la lo rak tho atu pei thawh caan su ka ti le thong 20 a thawh kan kut beng tuan hna usih. Kha ka ti tikah phundang bak ka ruat sual lai ci ah Monica pa hi ziah mi hi te sual lai ci. A thawh thawh caan si atu cu. Kha zeidah a tuah? Hriamnam kha a ser hna ee te. Atu kan miphun nih hriamnam kan ser lio cuahmah si. Cu bantukin thlarau ram zong ah atu ah harnak piatana kan ton tikah Pathian sinah thla kan cam lai i hriamnam kan i ser ve lai. Thlarau ram ah kan hriamnam cu zeidah a si? Kan hriamnam ṭha bik mi cu Bible ca le thlacam dawhawh si cu. Hi ha Bible ca na rel tikah khan Satan nih Jesuh Khrih a tukforh tikah khan zeitindah Jesuh Khrih nih a tei? Pathian bia in Bible caan dawh a leh kha. Atu ah hin nang na hriamnam cu thlarau ram ah hi zingzan in na fanu na fapa he na vapa he Bible nan rel he dawhawh a si cu. Na hriamnam ṭha bik cu Bible na thlacam hi si ko. Hallelujah. Kha zumtu hna hriamnam Satan ral kan dohnak hin hriamnam i ser ve tu cu na hriamnam cu tangka kha a si lo. Zumtu hna thlarau ram ral kan dohnak ah Satan ral kan dohnak ah kan hriamnam ṭha bik cu Bible rel hi si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha a pathumnak ah ka caan a van kal pah i ka van zoh pah ko mu. A luan tuk ti hna man talau ci. A pathumnak ah zeidah tuah ti si cun vampang a remh ee ti. Zei ruangah cun Assyria ralkap kha rak ra ding an si caah vampang vialte kha special in a remh dih hna ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah kan ram le kan miphun zong nih ha chat khur an a cawh. Atu zong khi tlang a nau khi ralkap vanlawng in bom a van thlak tikah i khamhnak cing dah khur kan cawh lan ti khi mikhi dawh kan vampang si cu. Kha atu ah zumtu kan dirhmun ah teh atu hi Agape Khrihfabu nih zeitat nan tuah lai? Atu hi vampang dahawh nan ser cuahmah cang lai hi. Nan hriamnam biakinn, nan vampang biakinn, atu hi upa te nih khuan khan le ha chat atu hi biakinn sak dingah an van au cuahmah lai hi. Hi lio ah hin maw vaibar lo te bantukin a thei bal lo a thei lo bantukin i um i umter sual lai ci. Thla rak camh tu Bawipa, ka fanu le ka fapa thlarau thazaang ai laknak ah, kei zong thlarau thazaang kai laknak ah, chiat ni ṭhat ni ah ka ruak kai humnak ah hi biakinn ca hin Bawipa kum thla khat la kha tal ka thohter ve ko, ka pekter ve ko tiah rak thla rak cam tu. Atu hi vei ah chungkhur khar paza thla nan si kha? Ha? Chungkhur khar family paza thla nan si? Mah le Khrihfabu zong theih lo. Zakhat te kha zakhat nih a tlawm bik thla khat thla hnih la kha cio nan van thawh cun cu hmanh cu tampi si cang caw. Kum khat ah thla khat la kha bak hi cu tho peng ko. Cucu nangmah na Khrihfabu ca si. Midang hmanh pei kan bawmh hna cu ziah kan Khrihfabu ca kan kut kan sam la ta. A dang rumro kha i rin ding si lo. A dang fundraising nan tuahmi kha nan tuah ve ko lai. Nan Khrihfabu ca hrimhrim ah khan atu hi Hezekiah nih vampang a ser bantukin hriamnam ai tuah bantukin hi nan Khrihfabu nih nan vampang cu atu hi nan biakinn salai hi thlarau ram ah thlarau ram he taksa ram he dawh ka cawh hi. Hallelujah. Kha vampang kha special in a remh hna ee ti. Vei zong nih Nehemiah zong nih zeitindah a rak ti kha? Jerusalem vampang a rawh dih thawng kha a theih tikah a ngaihchia tuk i rawl hmanh a ei kho lo i zei thawng dah a thanh kha? A rawkmi Jerusalem vampang le vampang kutka kulhnak rem dingah tho usilaw kal hna usih tiah thawng a van thenh tikah mipi hna nih zei an ti? A si, tho usilaw sa usi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ka pe Khrihfabu hna, tho usilaw biakinn sa usih, van tata usih. Tho usilaw biakinn sa usih. Hallelujah, hallelujah. Kan dihlak dah kan van i bawm lai i biakinn Bawipa sunparnak caah kan tho lai i kan thawh lai i kan sakṭi hna lai cu. Kha a palinak ah a ralkap hna kha thazaang a pek hna ee ti. A tawinak chun ka van chim lai cang, minute 15 kai duh i. Kha atu i Bible ca ka van relmi kha si, atu nai ah ka van in rel piak cang hna kha. Chanrelnak pahnihnak a ngan 32. Kha Hezekiah siangpahrang nih a ralkap hna kha thazaang a pek hna. A mak tuk. Zeitindah a pek hna ti si ahcun Ṭhawng u law nan ral ṭha ko u. Assyria siangpahrang le an sinah a ummi bu cu ṭih hna hlah u law nan lung zong dong hlah seh. Zeicahtiah a ti, a ngan deuhmi pakhat an sinah a um lomi kan sinah a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Anmah sin i a ummi cu tisa hriamnam a si i sihmanhsehlaw Kan sinah a ummi cu Bawipa kan Pathian a si. Amah nih a kan bawmh lai i kan ral hna cu a kan dohpiak lai tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuka zawn te cu a mak tuk ka duh tuk. Judah mi hna khi Assyria siangpahrang le an ralkap khi ṭih hna hlah u. Zeiruang ah ti a si cun anmah sinah a um lomi pakhat kan sinah a um e. Annih sinah a ummi cu tisa hriamnam a si i kan sinah a ummi cu Bawipa Pathian a si. Cu nih cun ṭhawnnak thazaang a pek hna i Judah mi vialte hna nih thazaang an i lak e ti. Hallelujah, hallelujah. Cucaah cun Khrihfabu le kan miphun te hna ah hi bantukin thazaang i pek te hna hi a biapi tukmi si. Kan thazaang a der lio ah thazaang a kan pek tikah a dang cu chim loin kan Khrihfabu kan rak buai tuk le a luan cia kum thong hnih le 15 17 ah khan kan rak buai tuk i Monica nu kha a mitthli tla khi Khrihfabu buai cu nan theih cio ko caw Victor nih dawh thazaang kan pek cu Salm 23 kha a rel i a thuk bik mi muihnak chungah kal hmanh law kal hmanh ning la ka ṭih lai lo zeicahtiah na ṭhiangṭhunh le na tambo nih kan hah ka ngamter timi te kha Victor nih a rel i a nu kha ka nu mi hi hi nangmah na Bible cacang se ti makha bak khan cu Victor thazaang peknak te cun Monica nu kha thlarau ah a thazaang a tlung ṭhan cu. Hallelujah. Hezekiah nih a mi vialte kha thazaang a pek hna i Judah mi kha an tha a tlung ee ti. A donghnak a donghnak cu zeidah a si cang ti si cun cu tikah Bawipa nih kha an thlacamnak vialte le an i timhtuahnak kha a theihpiak hna i cu zan ah cun kha Assyria siangpahrang le a ralkap hna umnak ah vanmi a thlah i vanmi nih khan a va thah dih hna i cu Assyria ralkap vialte cu ting khat le thong 85 a va thah hna ee ti. Cu tikah Assyria siangpahrang cu a ṭih tuk i an ram ah a zam i Nineveh a va phak bakin a fale pahnih nih an rak thah. Teinak cu Bawipa ta a si. Hezekiah atu i Zekhariah a ngan pali a hme paruk ah na tei ko lai, nangmah ṭhawnnak na sa lai lo, ralkap bu le hriamnam zong a sa lai lo, ka thiang thlarau ṭhawnnak in a sa lai. Hallelujah. Atu i Filipi a ngan pakhat a hme 28 mi 28 kan ber rel mi kha teinak cu aho ta dah a si ti cun Bawipa ta a si. Atu ah Lai miphun nih Chin miphun nih ral kan doh tikah kum 70 hriamnam a nei cangmi Kawl ralkap cu zeite hmanh in kan tei kho lai lo. Million zakhat kan thawh zongah kan tei kho lai lo. Hi atu zong vanlawng nih bom a kan thlak thluahmah ko. Kan teinak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a si te lai. Bawipa nih a kan bawmh tikah cun kan ral kan tei te lai. Cu bantukin thlarau ram zongah na teinak kha nangmah fimnak, thiamnak, cawnnak a si lai lo kha Thiang Thlarau nih an bawmh tik lawngah na tei te lai kha. Kannih zumtu cu nifate thlarau ral a dohmi kan si. Peter kuat hnihnak a ngan panga a hme pariat ah fimhring te um law ralring te mu. Nan ralpa Satan khuachia cu chiandeih bantukin nanmah seh awk ah vawlei hmun kip ah a rak ra kha. Cucaah cun ralring tein um u ti. Satan he nifa tein thinlung ral siseh, taksa ral siseh, ai domi kan si tikah cu kan teinak ding cu na fimnak, na thiamnak, na chaw na va sa lai lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng an si lai. Hallelujah! Na nupi nu, na fapa, na fanu hi thlarau ṭhalo ral in luatnak a hmuh khawhnak kha zusa kuak khai ni darak in luatnak a hmuh khawhnak kha na fanu pa dang duhnak in luatnak a hmuh khawhnak kha na vapa nu dang duhnak in luatnak a hmuh khawhnak kha atu ah zueta zeitluk in dah an sual cang. Nai ah khan hi hi Sa ceu nih a ka chim i Indiana hrawnghrang khi risat an tuah i 52 hi Chin miphun darak a tawng cangmi an si an ti. Hi hi mino tete hi nanmah dah la dah ta zeizat dah sa hnga? Cucaah cun ram ah kan fanu le kan fapa hna hi hiti hin dai tein an um ko rua nan ti lio ah hin dahawh a thli tein nan theih khawh lomi ballpen bantuk a rem zong um lomi darak khi an rak ṭhuat cu. Cu tin luatnak a hmuh khawhnak hnga ding ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng an si lai. Cucaah hi thlarau ral kan doh tikah hin Pathian sinah thla na cam i rawl na ul hau. Cu tikah cun Bawipa nih an teipiak lai. Thlarau ṭhalo rianṭuannak, duhhur cuainak, zu sa kuak khaini, nu ṭhalo pa ṭhalo, kan nu le hna, tlangval ṭhalo, kan pa hna le hna, nungak ṭhalo, kan fanu kan fapa ca hawikom ṭhalo vialte in Bawipa nih teinak an pek lai. Teinak cu a thiang thlarau ṭhawnnak thawng in a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh.